I tikkelt nniḍen, wid i ɣ-d-ittmuqulen akka di tedwilt-agi umi nsemma Aɣrum yessidiren, lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet i d-ittmuqulen akka di lewqat-agi. Akken nuɣ tanumi di tedwilt umi nsemma Aɣrum yessidiren, neqqar-it-id, d awal n Ṛebbi s yiman-is i yessidiren amdan, i d awal n Ṛebbi i yettbeddilen, i d awal n Ṛebbi i ɣ-yettaken tazmert. Ass-agi bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ayen imi semmaɣ ur tteffeɣ ara s anda k-yeẓẓa Yillu. Lebɣi n Ṛebbi d akken keččini yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, ad tesɛuḍ nnekwa, neɣ ad tesɛuḍ amkan i ɣer ara tettruḥuḍ, neɣ timezgida i ɣer ara tettruḥuḍ. Yewwi-d fell-ak keččini ad teẓẓuḍ iman-ik dinna, ad teqqimeḍ, ad tlemdeḍ, ad teddakleḍ d wayetma-k di tẓallit d wayen nniḍen. Di ddunit, yella wid mi neqqar leḍyur yettinigen. Leḍyur-agi yettinigen, qqaren-asen s tefransist les oiseaux migrateurs. Leḍyur-agi yettinigen, mi ara d-telḥeq ccetwa, ad tafeḍ yeɣli-d usemmiḍ, nutni ad nadin ad ruḥen ɣer tmurt anda yeḥma lḥal, ad hajren neɣ ad ffɣen tamurt-nni, i wakken ad nadin ɣef lqut neɣ lmakla ad ten-iwulmen di lewqat n lḥamu. Acḥal d tikkal leḍyur-agi yettinigen, yetteffɣen ɣer berra, yettili di tmezgida. Nettwali-t même di tmezgidiwin-nneɣ, llan aṭas n imasiḥiyen ttruḥun di tmezgida ɣer tayeḍ, deg uselmed ɣer wayeḍ, am akkenni mazal-iten ariḍa deg wasmi akkenni asmi llan di ddiyana, xaṭer di ddiyana llan yemdanen ttruḥun ttẓurun, ttruḥun deg umkan, di lemqam ɣer wayeḍ, am akken mazal-iten ariḍa di lɛeqliya-nni. Ttnadin tiɣawsiwin, kra ttnadin les miracles, kra ttnadin lmuɛǧizat, kra ttnadin ḥellu ahat, kra ttnadin, mkul yiwen d acu i yettnadi. Meɛna ad d-nwali d acu i d lebɣi n Ṛebbi. Nniɣ-t-id, lebɣi n Ṛebbi ad teẓẓuḍ iman-ik di tmezgida, ur tetteffɣeḍ ara, ur tettruḥuḍ ara deg umkan ɣer wayeḍ. Annect-agi yezmer ad k-d-yawi ḍḍer i terwiḥt-ik, i tudert-ik n ṛṛuḥ. Am ttejra, mi ara tt-tekkseḍ deg wakal, ad s-tettɛawadeḍ akal, ur tettaf ara iman-is. Acḥal d tikkal nekkni s imasiḥiyen, ncuba iferṭeṭṭa, nettruḥu di tmezgida ɣer tayeḍ. Muqel acu d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, ad nruḥ ɣer lebɣi n Ṛebbi, axaṭer Ṛebbi yebɣa nekkni ad neẓẓu iman-nneɣ, u ad nenǧeḥ di tmezgida-nneɣ. Di Lecɣal n Ṛṛusul, aḥric amezwaru, taseddart-is 14, yiwen wass imi yella ittess yid-sen, yeɛni Yasuɛ Lmasiḥ, yefka-yasen lameṛ-agi inelmaden-is, ur tteffɣen ara, ur ttbiɛiden ara ar temdint n Lquds, lameɛna ad ṛǧun lemɛahda n Baba Ṛebbi, tin akken i sen-d-yenna. Ini-asen ur tteffɣet ara. Lameṛ i sen-d-yefka Yasuɛ Lmasiḥ i inelmaden, ini-as ur tteffɣet ara alamma tṣubb-d tezmert n Ṛṛuḥ Lqudus, lemɛahda-nni, yeɛni Ṛṛuḥ Lqudus. Dagi d lameṛ i yefka. Ad nwali deg uḥric wis sin di Lecɣal n Ṛṛusul, ad nkemmel. Lecɣal n Ṛṛusul, aḥric wis sin, taseddart-is 41, taseddart 47. Wid akk iqeblen ayen i d-yenna Buṭrus, donc umbeɛd Lmasiḥ yuli ɣer igenni, qqimen ass wis 50 deg wasmi yuli ɣer igenwan. Yenna-ak wid iqeblen ayen akk i d-yenna Buṭrus, qeblen ad ttwaɣeḍsen, ass-nni rnan-d wazal 3000 n yemdanen i yumnen. Ikemmel wawal n Ṛebbi di tseddart tis 42, yenna-ak seg imiren zgan ttnejmaɛen am atmaten, i wakken ad slen i uselmed n Ṛṛusul, beṭṭun aɣrum n usmekti n Lmasiḥ, yerna deɛɛun ɣer Sidi Ṛebbi s yiwen n wul, neɣ ttẓallan. Tɛeǧben, tekcem-iten tugdi mi ttwalin Ṛṛusul xeddmen aṭas n lberhanat d leɛǧayeb, neɣ d lmuɛǧizat. Di tseddart tis 44, wid akk i yumnen ttɛicin di tdukli, yerna beṭṭun aɣrum gar-asen, beṭṭun ayen akken sɛan. Znuzuyen ayla-nsen merra, ayen akk i d-ttnejmaɛen, ferqen-t wway gar-asen, mkul yiwen ɣef leḥsab n wamek yuḥwaǧ. Di tseddart tis 46, kul ass s yiwen n ṛṛay, ttnejmaɛen di tejmaɛt n imqeddsen, ttnejmaɛen daɣen deg yexxamen-nsen, beṭṭun aɣrum i wakken ad d-smektin Lmasiḥ, tetten lqut-nsen s nniya akked lferḥ, i d-yenna wawal n Ṛebbi. Di tseddart tis 47, ttḥemmiden Sidi Ṛebbi, imdanen merra ttqadaren-ten. U Sidi Ṛebbi irennu-d mkul ass ɣer tejmaɛt-nsen wid akk yettwaselken. Muqlet d acu, d wagi i d lebɣi n Ṛebbi. Di tseddarin-agi aṭas n lumuṛ ara d-nekkes. Di tazwara, yenna-yak ttnejmaɛen s yiwen n ṛṛay. Akka, di tseddart, mi ara nruḥ akka, di tseddart aḥric wis sin, taseddart tis 42, yenna-yak seg imiren zgan ttnejmaɛen am atmaten i wakken ad slen i uselmed n ṛṛusul. Keččini, yewwi-d keččini ad teẓẓuḍ iman-ik di tmezgida, lḥaǧa ara txedmeḍ, ad teqqimeḍ di tmezgida, i wakken ad tesleḍ i wawal n Ṛebbi, i wakken ad teṛwuḍ awal n Ṛebbi. Ur ttruḥ ara deg uselmed ɣer wayeḍ, neɣ di tmezgida ɣer tayeḍ. Yenna-k beṭṭun aɣrum n usmekti. D ayen i nxeddem di tmezgida. Yal mkul mi ara d-nejmeɛ, nesmektay-d lmut n Yasuɛ Lmasiḥ, win mi neqqar la Sainte Cène. Nesmektay-d lmut d ḥeggu n Yasuɛ Lmasiḥ gar lmeytin. Donc, nefreq aɣrum d tfaska lakked ccrab yettmettilen idammen n Yasuɛ Lmasiḥ. Deɛɛun, yenna-k wawal n Ṛebbi, deɛɛun ɣer Sidi Ṛebbi. Donc, diɣen d acu xeddmen? Ttẓallan. Dumen di tdukli, mačči kan d tadukli, meɛna dduklen di tẓallit. S yiwen n wul lakked tdukli. Meɛna d acu yeḍran i tseddart tis 47? Mi ara tili tdukli, mi ara yili tẓallit, ma yella neddukel di tẓallit di tmezgida, neqqim, ur neffiɣ ara anda ara ɣ-d-issawel Sidi Ṛebbi, neẓẓa iman-nneɣ, nemmed deg wawal n Ṛebbi, neddukel di tẓallit, nferreq, di tẓallit nferreq tafaska n usmekti n lmut n Lmasiḥ, d acu ara yeḍrun? Teḍra-d tseddart-nni tis 47, yenna wawal n Sidi Ṛebbi, mmiden Sidi Ṛebbi, imdanen merra ttqadaren-ten. Acḥal n tikkal nekkni nettruḥu deg umkan, ma tebɣiḍ a gma ad k-qadren yemdanen, ad d-tefkeḍ lfakya berra, ẓẓu iman-ik di tmezgida. Yenna-k wawal n Sidi Ṛebbi d taseddart yesɛan azal, yenna-k kul ass yernu-d Sidi Ṛebbi ɣer tejmaɛt-nsen wid yumnen. Tadukli-nneɣ, ay atmaten, ma neddukel di tẓallit, ma yella treṣṣaḍ di tmezgida, d ayen ara d-yawin imdanen ad amnen. Tadukli-nni ad d-tawi imdanen, ad d-tejbed imdanen. Ṛebbi mačči d kečč ara d-yawin tirwiḥin ɣer tmezgida, meɛna d netta ara tent-id-yettawin ɣer tmezgida. Ad d-nwali imdanen ṭṭfen leqsed ad ruḥen ad beddlen imukan. Ad nwali aṭas, yefka-d wawal n Ṛebbi, yenha-yaɣ ɣef wannect-agi, umneɣ belli tiqsiḍin-agi llant-aɣ d amedya, d ṛṛusul, neɣ d yergazen d tlawin, ṭṭfen leqsed ad beddlen timura, mebla ma cawren Sidi Ṛebbi. Annect-nni mačči d lebɣi, yewwi-yasen-d nnger, yewwi-yasen-d deɛwessu, yewwi-yasen-d aɣelluy, ma zemreɣ ad d-iniɣ. Di Raɛut, aḥric amezwaru, taseddart tis 1 ar tis 5, ferqeɣ-t-id yakan déjà. Dagi, Ilimalex, donc, d argaz d uday, yesɛa tameṭṭut-is, Naɛumi, sin warraw-is, Maclun akked Kilyun. Donc, argaz-agi yella d n wat Isṛayil. Meɛna, yeɣli-d laẓ di tmurt-nni, iqsed ad iruḥ ar Muhab. Tamurt n At Muhab, yella dinna yiwen uṛebbit, imi qqaren aṛebbit Kimuc. Aṛebbit Kimuc-agi-nni, ttaken-as iseflawen d tiqcicin, d tilmeẓyin, ttmuddun-tent d asfel i uṛebbit-agi Kimuc. Donc, Sidi Ṛebbi isḥerm-asen i wat Isṛayil i wakken ur ttruḥun ara, ur ddukkulen ara d yegduden ibeṛṛaniyen. Meɛna Ilimalex iṣubb, netta akked Naɛumi d tmeṭṭut-is, iṣubb ɣer, yerẓa ccariɛa n Sidi Ṛebbi, yerẓa lqanun-nni, ayen akken s-iḥerrem Sidi Ṛebbi. D acu s-yeḍran i urgaz-agi-nni? Yenger, yemmut, u negren Naɛumi diɣen, mmuten warraw-is. Donc, tikwal yezmer a gma, a wetma, ass-agi mačči d lmut ara temmteḍ di lǧessa, ma yella tetteffɣeḍ i ligliz tettruḥuḍ ɣer tayeḍ, mi zemreɣ ad d-iniɣ d lmut n ṛṛuḥ ara d-yeɣlin fell-ak. Ma yella ur tdumeḍ ara, ma yella ur teẓẓiḍ ara deg yiwet n tmezgida, am uqcic-nni mi ara d-ilal llufan, akken kan ara d-ilal uqcic amecṭuḥ, la nouvelle naissance, yuḥwaǧ tawacult ara t-iṛebbin. Aqcic-nni ara d-ilalen yeḥwaǧ ababat, tayemmat ara s-ifken ttrebga. Ass-agi, ayen akken i izemren ad k-ifk ttrebga, kečč i yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, tumneḍ, d ajdid, tusiḍ-d ɣer ligliz, tayemmat-inek neɣ baba-k-inek di ṛṛuḥ ad tili d timezgida. D tayemmat, d win ara k-iṛebbin. Acḥal tikkal llan imasiḥiyen, tellement ttruḥun di tmezgida ɣer tayeḍ, ur sɛan ara imawlan, ma zemreɣ ad d-iniɣ, ibabaten n ṛṛuḥ. Ad testeqsiḍ, ad s-tiniḍ anwa i d lpastur-inek neɣ anwa i d aqeddac-inek, ad k-yini ur ẓriɣ ara nekkini, les églises merra d timezgidiwin akk. Bien sûr, d timezgidiwin n Ṛebbi, d ṣṣeḥ, d tidet, meɛna yewwi-d kečč ad tesɛuḍ nnekwa, ad tesɛuḍ ababat n ṛṛuḥ, ad tesɛuḍ yemma-k n ṛṛuḥ i yellan d timezgida, ad teẓẓuḍ iman-ik deg yiwet n tmezgida. Amen. Ad d-nwali diɣen yiwet n teqsiṭ diɣen, Dawed, mi ara nruḥ di 1 Samuel, Camuil, aḥric wis 11, taseddart tis 5, tis 1 ar tis 5, Dawed yella d agellid, iḥkem di tmurt n wat Isṛayil, iwwi-d fell-as ad yili di ṭṭrad, meɛna d acu i s-yeḍran i urgaz-agi? Ur iruḥ ara ar imenɣi. Uli ad iruḥ ad innaɣ deg imenɣi d wayetma-s, akked d lɛesker-ines, iqqim deg uxxam, di ṣṣdeḥ, di la terrasse, i d acu yeḍran? Iwala tameṭṭut, dɣa tameṭṭut-nni yewwi-tt-id, yezna, Betcaba, iɣli akked-s, ixdem ddnub, i d ayen i s-d-iwwin aɣelluy di tudert-ines. Acḥal n tikkal nekni, Ṛebbi issawel-aɣ-id ad neqqim d waytmaten, mi yettaf-aɣ-id lḥal, mačči deg wanda ilaq ad nili i nettili. Acḥal n tikkal Ṛebbi yebɣa ad nili deg wannar n imenɣi, meɛna mačči d imenɣi di lǧessa, d imenɣi n tẓallit, d imenɣi n ucafaɛ. Acḥal n tikkal llan imdanen ula ad iruḥ ad iqqim d waytma-s ad yeddakel, meɛna ittruḥu ɣer imukan nniḍen, ittruḥu ɣer wanda ur ilaq ara. Annect-agi yezmer ad k-d-yawi aɣelluy, ddnub, yezmer ccemma ad tettwexxireḍ ɣef ligliz, ccemma ad tettbiɛideḍ ɣef tmezgida-nni-inek i k-issers Sidi Ṛebbi, cemma cemma tudert-inek ad texti, cemma cemma yezmer ad d-ikcem ddnub ɣer tudert-ik, cemma cemma yezmer ad teɣliḍ di ddnub. Diɣen ad d-nwali diɣen d yiwet n tqessiṭ akka deg wawal n Sidi Ṛebbi, akka mi ara nruḥ di Lecɣal n Ṛṛusul 20, taseddart tis 7 ar tis 10, yiwen akka uqcic imi semman Atikus, argaz-agi-nni qqimen inelmaden n Ṛṛusul Bulus, yesselmad, yenna-ak wawal n Sidi Ṛebbi, imi iɛeṭṭel deg uselmed, yenna-ak Atikus-agi iḍerref iman-is, yeqqim ɣef ṭṭaq, ɣef yiri akka, iḍerref iman-is ɣef aytmaten, yenna-ak yewwi-t naddam ɣef ttnaṣfa n yiḍ, yeɛya, dɣa yeɣli-d ɣer lqaɛa, yenna-ak ṭṭabeq wis tlata, yeɣli-d ɣer d akessar, mi d-ṣubben, ẓullen, ufan-t yedder. Acḥal n tikkal ncuba aqcic-agi-nni, nettḍerrif iman-nneɣ ɣef aytmaten d taysetmatin. I tikwal yettas-d naddam di tudert-nneɣ. Cemma cemma di ṛṛuḥ, ma yella tḍerrfeḍ iman-ik ɣef yessetma-k d waytma-k di tmezgida, cemma cemma ad d-ikcem naddam, ad d-ikcem yiḍes di ṛṛuḥ, ad tuɣaleḍ ad teddubzeḍ. I cemma cemma ad tuɣaleḍ tsemḍeḍ, cemma cemma ad k-ikcem naddam. Dɣa acḥal n tikkal nɣelli, nxeddem iɣelluyen imeqqranen, nɣelli di liman. I ssebba n wannect-agi, xaṭer ma telliḍ ar gma-k, xas ad k-ikcem-ik naddam netta, ad k-id-iwet akka s ifassen-is, ad k-id-issaki, ad k-yini, oh, a keččini yeṭṭsen, kker. Dɣa ad d-takiḍ. Keččini a gma, ma yella teqqimeḍ ar wetma-k d gma-k, mebla ccek ad k-yencouraji. Xas ad tfecleḍ, xas ad teɛyuḍ, ad k-yefk afud. Mais ma yella tḍerrfeḍ iman-ik ɣef tmezgida, ɣef yessetma-k d waytma-k, d annect-nni i izemren ad k-d-yawi facal di tudert-ik. Acḥal n tikkal, a wetma, a yessetma, tid i d-ittwalin akka di lewqat-agi, acḥal n taysetmatin cubant taqcict-agi yellan imi qqaren dinna, ula ad teqqim di tmezgida, dɣa cemma cemma ad teffeɣ ɣef ligliz, cemma cemma ad tekcem di lɛilaqat ur yellin ara di lebɣi n Ṛebbi. Ad tekcem di lɛilaqa d win ur numin ara s Yasuɛ Lmasiḥ. Dɣa cemma cemma lexṣara tettili d tameqqrant. Aṭas n telmeẓyin tmasiḥiyin i izewǧen d wid ur numin ara berra, dɣa ad qqal ad ssufriyent. Ḥader iman-im a wetma, kemm i d-ittwalin akka di lewqat-agi. Ibɣa ad ken-fkeɣ afud, keččini yellan i d-ittwalin di lewqat-agi, iwakken ad teẓẓuḍ a gma a wetma di tmezgida. Ẓram acuɣer? Axaṭer timezgida, aytmaten taysetmatin, tella l'autorité, neɣ tella tezmert deg-s. Ma yella tdumeḍ teqqimeḍ di tmezgida, yenna-k wawal n Sidi Ṛebbi, yefka-yas tazmert i tmezgida. Di tdukli-nneɣ tella tezmert, ay atmaten taysetmatin. D ayen ara naf di Matta 16:18. Acu i s-yenna Yasuɛ Lmasiḥ i Buṭrus? Ih, ad k-iniɣ kečč d Buṭrus, i s-yenna, yerna ɣef uẓru-agi ara bnuɣ tajmaɛt-iw, neɣ ligliz-inu, ula d tizemmar n lmut ur sseɣlabent ara fell-as. Yenna wawal n Sidi Ṛebbi deg Ɛebṛaniyen 10:25, ur ilaq ara ad nettixir si tejmaɛt n waytmaten akken uɣen tanumi kra nniḍen, meɛna ad nettemyenhut way gar-aneɣ. Ass n tuɣalin, ama d ass ma n tuɣalin n Ssid-nneɣ, axaṭer iqerreb-d. Yenna-k ur ilaq ara ad teǧǧeḍ tajmaɛit-inek. Ḥader iman-ik a gma, ẓẓu iman-ik di tmezgida-inek. Ǧǧiɣ-ken di talwit n Yasuɛ Lmasiḥ ar tikkelt nniḍen.